Korin kuat hnihnak bung 12 cang 7 in cang 10 tiang kan siar a si len, Paul in a taksa parih hling ummi thu thawi pehpar aw ih Pathian hnenih a dilnak le thlacamnak thu kan hmu ih, cang 7nak ah, sikhalsehla khuaruahharza thil tampi ka hmuh ruangah ka puarthau lonak dingah ka taksa sungah hling i pek. Cuih hling cu Satan palai bangin hna a ṭuan ih ka puarthau lonak dingah i vuaktu le i khawngtu a si. Vei thum tiang Bawipa ih hnenah thla ka cam ih hi thil hi hlonhlo dingin ka dil. Asinain i run let ih ka zaangfahnak cu na hrangah a tawk a si. Ziangahtile na ṭonṭaih caan hi ka cah bik caan a si, a ti. Curuangah Khrih cahnak le humhimnak cu ka hnenih a um theinak dingah ka ṭonṭaihnak khalah hin hmaihngal zetin ka lung a awi. Cuticun Khrih ruangah ka ṭonṭaih tikah siseh, hmuhsuam nautatnak, mangbang vansannak, hremnak le harsatnak ah siseh, lungkim zetin ka um thei zo. Ziangahtile ka ṭonṭaih caan hi ka cah lai tak a si, tiah Paul in a ti. Zumtu Pathian fa kan si hnuah hin voi tampi cu thil hmuahhmuah hi a tluang thluh, a remcang thluh, a sinpi thluh dingah hin kan ruat ṭheu. Nain a si lamlam lo. Pathian fa kan si hnuah hin kan nunnak ah voi tampi cu Paul ih sim bangin kan puar kan hngal lonak dingah Pathian in hling a ret ṭheu. Voi tampi cu mi nak ih Pathian in mawinak hleice in pek ruangah, hnaṭuan ṭha hleice tla in pek ruangah, thiamnak hleice tla in pek ruangah, kan thlahlawh tla a ṭhat ruangah, kan dinhmun tla a ṭhat ruangah, mi hnakin cuangmuar deuh ih kan ruah awk ruangah voi tampi cu kan puar in kan hngal in biak kan har mei, kan ṭong a pawr mei, mi nautat hmuhsuamnak lungput ol ai tein kan nei mei ṭheu. Cuvek caan ah kan hngal lonak dingah hin zumtu kan nun ah voi tampi cu Pathian in hling in ret ṭheu. Paul khal in a taksa parih hling um kha Pathian hnenah lak hlohsak dingah voi thum rori thla a cam nain Pathian ih lehnak cu ka zaangfahnak na hrangah tawk a si. Pathian in a laksak lo. A nun ih hling um cing in Pathian duhnak sungih ke kar peh ih Pathian zaangfahnak sungah nung peh ding kha Pathian in a duhmi a si. Cuvekin Pathian hnaṭuantu na si le voi tampi cu na nupi, na fate, na pasal tla na nun ih hling bangtukin na hngal lonak dingah, na thlacam daithlan lonak dingih phurrit lo thlentu ah an cang lo thei. Lole na hnaṭuannak sinpi lo, innsungsang dam lonak maw, sumpai lam ih tlaksamnak maw, sung le kua lam ih rem awk lonak maw, harsatnak pakhatkhat na nun ah a thleng men thei. Cuvek na tong rero a si len, khai na nun ih hling ummi pawl kha Pathian in na siatral tanak ding hrangih a khuakhanmi si lo. Na nunnak ah Pathian na nai ih Pathian na tluk luh sinsin theinak dingah le na tangdor ih na nunnak ah Pathian phuansuah awknak nasa sin a lang theinak dingih Pathian ih hmanrua an si. Curuangah ziangvek harsatnak khal Pathian hnaṭuannak thawi pehpar aw in na parah thleng a si khalle beidong in thanau mei hlah. Pathian na duhnak le na naihnak ruangah na nu le pa in an lo theithiam lo, na rualpi pawl in an lo hnong a si khalle beidong mei hlah. Mi pakhatkhat dodaltu maw, soiseltu maw, huatu na nei si khalle dungkir mei hlah. Na nun ih phurrit a ummi, hling a ummi, harsatnak a ummi pawl kha Bawipa Pathian na naih sinsinnak le na nunnak le na taksa hmangin Pathian a sunlawinak ah Bawipa in a lo zirhnak hmanrua an si thei. Bawipa in na nunnak ah sunlawinak tum sawn co a duh ruangah kha pawl kha a siannak in na parih thleng an si thei. Curuangah ziangvek hling, damlonak zawng in maw, remcan lonak in maw, tluan lonak zawng in maw, pakhatkhat ah na parah a thleng a si khalle beidong mei hlah. Na netnak a si lo. Khai hling phenah khan Pathian in thlarau lam thluasuah tampi, taksa lam thluasuah tampi a ret ih Pathian duhnak sungah a zaangfahnak cotu na si bangtukin ralṭha zetin nung peh vivo aw ti hi forhnak tawite na hnenah tuihsun ah lo sim ka duh si. Ngaithlatu zate Pathian in lo thluasuah hram seh.